Mewa man uli antaiti punyung ko gusanet kay sakaw rutsunga tolo kayang way pakanan prompin an wiya kupur toror karyawat ranwat nialam may silisa kayo paran kaunor ya katrisak payo wansansal maranwat ran kay saktuawan wiya kupur toror karyawat talan kakan katlamo ay ben pagita talan katta way men pag wan paranet an kakulian taiti lolo. Kalangan speaker, saya katakan kupuraya perda, o sakaraya nilap, kumailan kupuraya bang patrawan sansan. Kit sapal mar pilipilkan, o nan sapal mar pinin ko kusunat kaysa kayo maing kot sa mantakon labalak. Piniran katakan kupuramawi, amen kit. Kawaw yalaw kasaraw yalamang yung naman kit niat pan patoyang nan atong alu yalamalam toror karyapak ranwat ran kaysak tuaw and winin ko kusanat iragan masaban patowan kati nan yalamalam wat sapul mar nganin kamaran nganin kawait and pasana Ocean kaganahan ki uya lamalam panpasan kita wow ibilmen kemsang ki ay tungol sakaratan uya wilya paman ang sukset sapul mar ngay sarawi tolang sarawi anu mon Israel sapul mar wilya pakan maban tapiatar kangin sa ilongkan मैं पेनीर कटन का सनिधि पुए गया पिच पको पेनीरन कटन कलांgan o nilemeta ingiro kapeta and amenamen na tungol partiyo sa karayer iwilian kiti sa karatan esansal nilang lang kapayaniro at tungol sontor sa kamawag Jesus Christ. Amen. Kailangan one paranet. Try kakakatla mo tayo. O ipan po na siya Chief Clerk. Senator Sen Abram. Senator Kiko Abis Jr. Hey. Senator Isaac Artui. Hey. Senator Ricky Carl. Amen. Senator Sensei Edgar. Amen. Senator Wilfred H. Edmond. Senator Bill E. Edward. Senator Stevie Gay Edwin. Senator Aurelio P. Joab. Senator Alfred Senlatore. Senator Denny L. Laben. Senator Edgar W. Liganet. Senator Tendi Tesuo Louis. Amen. Senator Miguel Mike Loyola. Senator Benjamin H. Ludwig. Senator Makari Miguel. Senator Errol Movic. Senator Sheldon G. Ned. Lihat ngay may. Senator Nelbert A. Perez. Amen. Senator Dionisio E. Simon. Hey. Senator Mitero I. Simna. Amen. Senator Francisco Simram. Hey. Mr. Speaker. Hey. Quorum, Mr. Speaker. Kailangan Chief Clerk, kasansal, mag-try sa banman ka quorum, mag-try ka katlan sa matay uya kupur. Amo na tayo baan katlan sa matay uya kupur, record and sansal, na Senator, the floor leader Abram, o Senator Loyola, excuse ang uya kupur na anot. Pwede tayo ka katlanan sa matay uya kupur, ang may kupur po yung ulian tayo iti, o uya sa karamatan kapeng, melel, sa karan Mexico kapeng lap, ang kupur na nilap, sa matay kauno code, sa karon wawlap, pangupuran ni Shoko, Terok Shoko, Ishoko, wawan ko sa bulmarlikan ko, nanalang ko na ganiyay ko. Waw toro ron labalap kay Tikoros ng Balian Tiyak, Momocho government, national, state or local government. Wawan ko kabinan Bombay, Honorable Stephenson Joseph, wawan ko karyawan kabina, Honorable Francisco Yowanis,
Waon ki siong kopung labalap, Honorable Nelson Joseph, o yang amoy siong kopung kan koros. Wasaksit, waon ki Vice Speaker Michael, Honorable Senator kan koros. Waon ki kasambal ki lang sa Morokan, o Loisa Seriso, so masakan, o lang antiya koros. Kasambal ki, waon ki uliaben government, o momocho. Waon ki men pon bay koros, nan chamber wood, pon kalap wood, o pon takapay kan. O nanway kan maslikin Bombay. Rakat o men pagkaktayan na upanan an uyakpur tororot. Muna tayo pan katla ay madan siyang salta may floor leader sa tupatang tayo o iban paduan pakita. Ulian tayo tiyo pakita Vice Speaker and kalwa tayo nan uyakpur rangot. Vice Speaker. Kailangan ko mga speaker, muna iban paduan uya itungal sakar. Ayan kakpata po kawan muli pawat. Agam gubra itungal sakar may siguawan kak pulis apol mamuya mo tungal may paytay tuwar nilang nanmen kapasakan. Prodonan wasan mo ilang mo at kay tungal waban kubra mo. Wow nagagamba ka ba yan Honorable Senator Scaros? Ibatawan wow laban param kap. Rahil doon totong kami yang sobay uyalamalam, poligran mawon payang mawon tuon pompe insa. Mang speaker nuwaw pagi man patawan sa kare kamuyog momotwot pagi kabantalaan watawatan journal. Kariyaman. Kachan salam mo kamagit memiye. Kamagit sa ilang kapwantela watawato alaltan sa bulmatay journal o sansal magkariyaman pen kamagit miye o iban rule magtailing kapwantala sa bulmatay journal. Kamu Vice Speaker. Kamu mang speaker sakaran wow sapal kamu kaburo iman barawan yata kamu ketiyo mumot kasambalwat and kak torak tiyo ba ni Raisuo walu. Kariyaman. Sansal mo kamagitok tailan initak tiyang po ng beisyo o walu yayan son katkilon tabadrong along kamutang ko Senate kan resolution kan Senator Net Senator Koros Makoros sabulman kia jangan kiran sumau tay katla montail kamu Vice Speaker. Kailangan ng kamu mang speaker ay tungod sakar sapal. Di sakon mo ta iman barawan sakare kamu yung mumot kasambalwat kailang kak torak tiyong ban order of the day iraisa kayo yung standing committee report. Chancellor mo kamagit sa Vice Speaker tayong torak tiyang on order of the day ye standing committee report. Opo yung miya kariyaman pan kamagutok tayo katkatiyar po standing committee report o iban po na sa Chief Clerk. Standing Committee Report number 1 line raise of payo mepet Legislature Bill number 1 line raise of payo sang Somni Committee in Finance. Chancellor mo report what pan report out sang Committee in Finance karatay pan po na sa Chairman Carl. Kailangan may Mr. Speaker, muna iban pata sa Committee in Finance. Ani kakpatuban manin sa sa karadaan kay po ni kaping wow may patoyan nilang. Itong alwawlapan ko po namin on ko Vice Speaker, on ko Honorable Senator kan Koros. Ibin men lukayang itong alwaw rail kan may patiyang tayo nan kalar men sa ranwad. Mayang Speaker, nuwaw karakara kipata sa Committee in Moni o kamagit mumot kasi mwalwad and uya ko purki standing committee report number 1 isak laban niya resak payo. Kariyaman. Chancellor mo kamagit memiya sa Chairman and Moni Koros mo utong kamagito masa ni uang masa ni show pwede kamagit tayo po ita tayo katkat nan masa nabe miya masa nabe Chairman Carl. Kailangan may Mr. Speaker, itong alwaw sa kapalban kupura mo iyo pan kupura kan Koros. Standing committee report number 1 isak laban niya resak payo. Pagpagi o kawait mamot ka sa balwat. And kak bukitala sa pamatayal ko sa natin moni. Pagi anan yu me kapina padawanto ang mamot ka sa balwat. Mamot ka sa balwat dan kakapali ananin budget ang office in USDA Rural Development tamakin atan good farmers home mo when money when kak padwata when kakapali irail ton tatangkay me
ninduan ino mamianan bungan Bombay State Government o Rural Development. Chonda daw po ka ban, we are chonda daw kan Bombay State Government. Patro ban, kawaitin Bombay State Government ninduan ko sened makamanada Public Service System Regulation. Elayang chonda daw po kat, ebol barail kin payan kosantin kosunadakan memolwat kamanata. Niyanso me person pa sa glimaw and puinan chonda daw kan kosota. Puinan chonda daw po kat kosota. Lalu teranwat, puinan kosota wat, rural development, puinan kak pause ebol ben chonda daw po kat, padang sa material kamban moni. Pag-pagawan moni yu, ninduan kawitin kabina. May pada no wan jala rianan tua bukit tuaw. Wan kau kapali ananin puinan chonda daw kasampal pukat. Nan karong-rong may wiyar ong sabol mo makamitin moni. Kaun and USDA, the Rural Development, Mr. Pearly Araceli. Kawit kiyar sa mukamitin finance o nintuan essential nan report ananwat en kakabulta nantian moniwat puen kakpausela epol benirail chon tatangkan makinapali application kan memen Bombay kin patuan long tegat kilong ni office wat ong pegben moni kan me kinapali on chen pasakan tebil kawata chen paskap eri sa mukamitin finance, sa kamitin money, uchong kawitin kabinam essential, o patyang kawitin count and office wood. Niwawa karakarak, report wood, pagbago kitaglan, sa material ko sa natin money, kung kakapaliyata, anan kasampal wood, ong rail to the dog and phone pekan, mababali office wood. Kalangan my speaker. Kalangan Chairman Carl, Mieter Masinaben report. Speaker. Kami Senator Perez. Mr. Speaker, member ng ngayong motion in representative Masin Ban report 186 nangyari sa fire sa kulman kita. Masular Masinaben report ay ban po na sa kamagut sang Senator Perez ay dan representative Masinaben koros mo ujung kamaguto Masani A Huwang Masani Show kamagut pa ita roktay representative Masinaben report koros mo ujung tayo sa kulman kita report 186 lebenya riisak payu Masani A Uang Masani Show kamagut pa ita roktay sa kulman kita report what ranwat sang kamitian mo ni. Mr. Speaker. Kamu Senator Perez. Mr. Speaker. Member ng ngayong motion time ka place standing committee report na bawang isa kayo level yan sa payo sa material standing committee reports ranwat. Karyaman. Chancel kamagat yung and play standing committee report limay wana isa kayo limanyari isa kayo ban sa bulmatay standing committee report o pwede miya kamagat pe o miya karyaman pe even pa kitang and play standing committee report wana isa kayo limanyari isa kayo ban sa bulmatay standing committee report Makoros place report what ban sa bulmatay standing committee report ay ban po na sa Chief Clerk. Standing report number 1 sa line sa payo mapit Governor Communication number FTA sa line sa payo sang South Migampian Health. Langan Chief Essential report what pan report sang report sa Sabulmatay Committee in Health karadaman po na sa Chairman Net. Kalahanan kami speaker. Muna ibang pato ay tungol sa karamisiglang kay punibaan ko para nanilap. Obilmen pagkita may patang sa palma mo yung amitungol sa karadahan lapoy-apoyakan meti angel nanwasan wiya lamalam ay tungol sa karan wala pan ko para mo speaker one ke five speaker Honorable Senator Scoros Israel kan may patanan calorie o payang min kapese kan ni wow ibang batawan pa sa pulmang magkamitian Ruson wow o batawan wiyata kamagit Thailand katiyang nan wiyala malampen standing committee report number 1 isa kayo 11 year research payo
Salamau komaguto, koros mautung komaguto macani yei, uo macani show, komagut poitar, miye macani pen report, kamu chairman net. Kalangan kami ni oralap. Standing committee report may patrawan sakar kitaro ye may itan onan supplement kumpe pinin ko senet kay sakeo supplement kapina communication nembe ipuki sakeo lebenia research payo metoke supplement kapina ititan Stewart Penias ongnen pukoan director and committee director and campaign Roshan Ma committee and take qualifications and nominee of Al Kawit sang Railkan me anan ben Kawit san Al Kawit sang Nemensangin Mary Sagisu Klogaisak Sabul Mama Committee and Rosan Mao Chuwang acting director o chief kan sang Kamban Rosan Mao o nan korong-rong wo Israel Pukom umon Sabul Mama Committee and Rosan Mao kasaleta Rail Tungol Utut ong namin ni Melel pueki tama sansal nan supplement kapena men kair me sansaler me supplement mo office limited me isaglamao rano kulaga isageu kakasante me supplement mo kamite ban tuwang Count and Campaign Rosan Mao or Social Affairs and FSM government. Puegi prior commitment o pukotekan kasampal me mie Israel puko sotrakagyang. Mang speaker kamuyan mangi me Secretary and Campaign Rosan Mao or Social Affairs Patro Geneva yang wialamanam lapiu etungol kesilko enutut akataradong chairman and committee Rosan Mao or chairman Pakir Chontatonggan and Katotola o nek kasang and kakawit kupurgan Uyar maing Mr. Speaker ni oralap Honorable Secretary and Campaign Rosan Mao or Social Affairs and FSM Honorable Marcus Samo kasaleta atungol utut unsak mepit toke namini imasansal nan kisilgo maing Mr. Chairman me utung ni sope kasal o kaparabargi me nameni ma malwat pan kuprela banuya sawas laut ong supplemental Kamban Rosan Mao tola sang met may Mr. Speaker manta ni Mary Sakwalo sabul mo committee Rosan Mao bill meeting yang chief executive or legislative and local governments kan o bill na relap Israel kasaleta Israel tungol utut apat kasaleta kasampal sang speaker and pinin ko gusto na dun win sa kes ma kalalapak ma namin meno kan kagan uya poko kuegi sonpar kuegi pulupul me tungolen ki pasabang me sansal pasabang toto abu udami bamba tawan sakar kita
sang speaker and puinin koko sanet and wenu me sakaragi sapul mamu tamasan sakar kita ong sapul mamu kamti rosan mau me ira tieu experience me tungalan ki sang ni nan sompar toto me uya patro committee and rosan mau social affairs Ima Pukogi Division in Social Affairs, Ima Assistant Secretary and Department of Foreign Affairs, Social Affairs. And Kai rating all Sakarata Orlab Mayang, Mr. Speaker, Sapul Momo Committee and Rosan Mau, Patroyan and Artungal Executive meeting o kamakit uyawi o unanimous decision and sen report ki at supplement at malutud ang supplement cabinet nomination ibang batrawan ito met o lukayang tuan committee and Rosan Mau o Israel Senator kan Miran Iramamur etiet ak mail salatek kaitar o tesakar kita pa kamitian Rosan Mau an kag songan sawas imet ni arlab may Mr. Speaker Kalangan Chairman Net miyata masan open report kamu Senator Mopik Kalangan Speaker Mulaiban yang pato ay tungkol sa karatan kay Paniyo wow tatong tama kamti yung iyon nila. Ngon kami Speaker Vice Honorable Senator Kan Caruso Uiral kan mayang patong trailan calorie ranward. Speaker, kaya ko tumo-tumo tumimen pato wan kay Devin Puegi sa to utong report imen pato wan an komtia tungol to kong nan report what puegi essential me member kan yang bato nan member in come to it so try tungol at lale aman me yang bato yang atau yang paratan nan report what yang sign ari kamelele mo moin songan technical tiyo moin nana kapurpula report operan ka kopungala rail to ko kaprotong kutai amo imen uyaku como que tío voy también me eudan eso minipungi kana kita nana uyang report pwede nan atakana sopung o signature in aman me so yang melalap yang sign utana banana ko purpurlang komite bo komitian kakan kopungala to ko to ko protong nam wasan melalap kalangan Wow, Senator Mopik kamu Senator Simon Kalangan Speaker ay tungkol sa karatan kay Paniwaw imen patuan pag yung kakpatuang sapul mom na sa isalim na siyang ranwot nanwalwot imen patuan ng komit Vice Speaker Bukal Langso Honorable Member Kan Coros ipil men patuang wanki tuwang may Pompey may patuang chain na tatak kasampalin na siyang ranwot Speaker imen patuang ay tunggal chairman o agis patuan tatakan committee. Ipatuan kameleleme tatakan committee uya menay. Wasakan koros me sana na tuwang committee tuwang. Ime committee stra tuwang ye department in Hapasam Department of Health Social Affairs apnya sa balwaray written position pagkatordo. Speaker, essential nan report me, melel me manakap me, kuprong kap na toge, Surah Padula Medical School. Engkak essential me, arames man me yan tatok of Visam Department of Health and Social Affairs. Songen exposure me song aramas pukat kinalin, tuwato rapat pato nan school koron ay so koros. Songen moment training, songen moment workshop, songen moment takke naramas, koyak naramas,
may pit health. Korang on interaction me on a daily basis. Iropagat ipatuan ya sudah langkah ipatuan, pergi ipatuan sang wasal. Where ki system of health care, aramasman me Patro Department of Health and Social Affairs, ipansyuta pay kasal ki yang kakuya pukom related tong health or social services. Imen patuan me nan tatawagin mo nit. Matmataw kalap niya me kunong troktir kan me ang kakapalimon. Mempatuan me extra mele. Aramas man me kak manage trontatok manage program o lamal ang katangay mon. Speaker, nan first nomination ang kaksensal me di utung taulul namini me miyo. Puagi ay kamelele me kakuya tatok. Haru puagi kupuran waya extra doge. Naminiwat ipil patuanong ay utut kelay. Karapag kayo awiya aramasman wiya tatok FSM Department of Health and Social Affairs. Karyaw ikamelele me manakap manit kak tolul rong kawit na ramas. Hari kamelele me ipan sa koyak sa tatok apot kak alita kawit ipang wiya tun tatok moment. Karada speaker kamelele me manakap manit extra school in talked up exposure me to galenki niya wiya tun tatok man mele assistant secretary ang Department of Health and Social Affairs kau na patay itar ang kakalwa tun tatongkan doctor nurses o irel kan bagnapali rosun bawon ramas o ibil kamelele me pangkak aleta kawitan malwot kopna o aramas kan me yang wewagi anan me pit mauran aramas yang wem pombe kareta imen utungata ay tunggal chairman o yang patuan ong ay tunggal litit utut ong report memia kalangan Kailangan din Senator Simon. Kamal tu na. Pagbagyo siyang Vice Speaker dahil Komal Lebnansyo. Kailangan Komal Lebnansyo. Dahil Komaler
nasa Matay Uya Kupur, magtay katkat na maso na ben standing committee report number 1 sa Deo, Lebanyalu sa Kapal. Speaker, Vice Speaker. Kalangan speaker, sangkal mo, kaya pa naman niya asin, ira may aramas at members kan sa talk maawagis pa lang, aro po ibig sa unta talk pagkatapan, uyamen katete, and tatokan malan kawat ako sunatwat, ako nangan opal na kanina. Sang nag-arabaw, iman baro niya ito kumagitew, and kabra lang, Committee and Health, standing committee report what, don ka patok yo from kabrato mo what, answer mo ko na. Sansal kamaguto o pagkiyamiya karyaman pa ipan po na siya koros mautung kamaguto masaniyay uwang masaniso kamagut pa ita ro standing committee report number 1 isa kayo lebaniyari isa payo kapurpurlanger committee in health miya to report Salam, Mr. Speaker. masilar ipan po na siya Vice Speaker Mikel Kalangan man speaker, iman nuwawa sa karaw kami umat kasambalwat talang ka turok tiyong banner iray saksilu. miya karyaman pen kamaguto Pagpagtar o karyaman tayo na nitak tiyang dambe isak silu yay unfinished business. Tayo katkatiyar pa unfinished business o iban po na sa Chief Clerk. Standing Committee Report number Mesa Kono line sa Payo Mepet Governor Communication number sa Tuaw line sa Payo sa Standing Committee on Environment and Climate Relations. Kailangan Chief Clerk kasansal mo report what pan report yung isang committee in Environment, Climate Relations. So iban po na sa Chairman Artui. Kailangan ng gupromoy, Mr. Speaker. Winchiyang kaya sa karatang kaping pangguburan na nilap. Melel, padyang sa bulong sa karataan, kay Bonnie wow, madyang anin lang. Sa karataan, wang kung komoy, Mr. Speaker, Vice Melel Ray, Honorable Members Karo, so, tirailakan me, iyayang kachayal, may isang kapwat. Mr. Speaker, ipampachuan pata sa Pulmomoy Committee on Environment o Climate Relation, o sa Karamalwat, sa ilang kakachiyang nasa ni Kataroboy Standing Committee Report ng Beldimaysak Wano Labendian Reza Payo o sa Balman kita. Chan salamo kamagut mamiya, koros mautung kamaguto, masani uwang, masani so, pwede kamagut ya poita, try kat nan masana pen report, miya masana pen kamoy, Chairman Artui. Kailangan, Mr. Speaker, Standing Committee Report ng Beldimaysak Wano Labendian Reza Payo, yay may tanlong supplement kapina communication number isisak tuwaw Labendian Reza Payo. Melel metokalang and itita the nomination in Mr. Tony Sarabio and we are Board of Director and Bombay Environment Agency. Mr. Speaker, sansalme sa Pulmomoy Committee on Environment o Climate Relation, Bajoya ngayon ang karong-karong, kangen karong-karong kung paligay me, makoneng ang karong-karong ki namini Sarabio. Sansal me, committee, luketo, melel, uliaben option kapina, Attorney General, yang aki Chairman in Port, and Director ng EPA, Chairperson Josephine Simon, o yang aki acting Lucan Malap. O yang kakaronga o mapitita o kakin ya Mr. Tony Sarabio. O mabilpache yang mo committee bil tawla o karonga yang melel paliyo magnababali Conservation Society of Bombay o Luca Mr. Joseph. Apo yagi anso o schedulin karong-karong ka na palangalang ata imakareta so dyan sa one committee ang juwang Mr. Joseph na pali CSP tamewiya kataroto jungal recommendation o nansintarobo sansal metarobo nanan paragiway mau nane
naneka wewe o ujung Mr. Sarabio. Iminensansal me robot wat kapantala sa ngayo po kaya absent pa joye yayo en kak niyan so maong members rang kak kataropo. Ni karongorong ay uyang EPA ong mebet namin ni Mr. Speaker esansal me EPA niar wewe ki Mr. Sarabio the namin ni me esansal me Mr. Sarabio in the past, we are namini man we are talking environment. Niyan so me we are lukan melab and wengaji. Area soja rasoja peka salgi me abangkak soja kakeng tataga. Boleh sansal me EBA we are talking o Israel. Eugi yang we are tataga me samalar. Niyan sa me committee bil luketo o karong Attorney General sansal me soja deep jojo namini supplement ki sansal me AG kasaleto taropoyo ija me taropoyo soja yang ata ikamelele me irai sakar kita nan rubo on committee. Mr. Speaker, sansal me Mr. Namini Sarabio nie uya lugan melap song jojo uya. Sansal me nan report major tepe me ko diap. Sansal me niarai report ke me songan activity jojo me pit taong me pit environment me sansal won kapin samay me sansal me yang chapiata program kasampaliu me songon product supplementary natural resources o dai koros mangi tapajowan me Mr. Sarabio ni esansal me uya ramas kabaran man on kejail ime uya anso me bang uya tatok udan melelen tatok o soja tatok soja jia semua uya bene uya ramas kabaran man ai me Mr. Speaker me imin hulian kiti committee environment or climate relation or sakar kita nioralap o ibagi kariyaman kailan supplement kita ro Speaker. Kailangan Chairman Archie mag-brain po na si Senator Carl. Kailangan may speaker itong all wow sa balban kuburan Vice Speaker or Senator ko pinmen lugayang itong all wow rekan me patyang jail kabor ke member kan pan KPS John Way kasampal bukat ansugis na sa matay session. Kapag ka report mami, imen pergi sedang uya John committee. Imen register ay utut ni sopi kasal. Ono kara-kara pergi dalam rating temasan pa. Mayor, motion trial and return to Masan po Karayaman ak may kubrain po na si Senator Perez. Kamuy. Kalan Speaker. Kapag yung may tangi po yung your motion. Men barawan sa mga goods. Pwede barawan kalabak rin German karaban na kapantala. Abod wato sanga yung ran wato rin. Imen and register dyan sa madayal German ran wato. Kapag kumagit me Chairman in Commonwealth sa Pulman Giayo, niya iparoan kalabakre, mamiya karabe, ay kapantagila, masanime, short, roboto, hapsang kulong ayo. I warn sa matay rules of procedure, ikarabe na kapantala, wong sa matay kalantar ramot. Ay itong alkape, kalangan Mr. Speaker. Kailangan mamawar Senator Perez ay man po na siya kamagot mamiyak dahil ang rating timasan ng report, limay sa kuno, laban niya rin sa payo,
Koros mautung kamagito masani yay. Uwang masani so kamagut paita tringtier masani pen report. Koros mautung talent sabulman kita standing committee report nambel meisa kono lebenyari isak payu masani yay. Uwang masani so motion paita ruktai sabulman kita standing committee report meisa kono lebenyari isak payu sang committee in environment and climate relations. Me to report. Mashallah, I ban play upon a five speaker. Kalangan kamu main speaker. Mona iban padawan uya kamu kita kamu kubra. Payen gak tungalan ke ansau mau. Tapi ban kubra mu yo momot kasam balwat. Kalang gak kasamu aman all kasam baleng way ngauya former commissioner in PTA, former congressman, former senator. Mr. Perni Martin, mapil Uya Solkin Titip, Somasan Kausap Roy, mapil Patrangi, yay, attorney Henry Norman, mapil Kaukaway Totokan EPA, Patrang Oloko Sautal Gitri, mapil yang Uya Totokan EPA, Ogam Gubra, Wagi Tamasang Sawit Tamang ay ma, itungal Maria Maniang. Mr. Karkok na yang kawkawit marketing engineer ng PPA o Mr. Koyke yang totokan palian administration ng PPA o ira mana ka priyaman bebil patrang rahil imanua pag yung talanggak kasamong rahil ew lagolaban. Dangan Vice Speaker, kami ni sangan momo ta main speaker i padawan sa karay kamu yung mot kasambalwat talanggak torok yung iray sakpayo pel calendar. Chancellor mo kamagut memia pweki amia karyaman pek child torak tier po ng basic payo yay pel calendar o ipan po na sa Chief Clerk. Legislature PIN number Baisak Payo Land Payo Legislature Draft 1 of Bill for an Act amending Sale number 10L-139-23 the Bombay Comprehensive Budget Act for fiscal year 2024 relating to the judiciary branch and for other purposes only kareo kem taklang watawat. Chancellor may report what the kamutan ko sa what pitata moni karatepan po na sa Chairman and Moni Chairman Carl. Kalangan may Mr. Speaker yung alwaw sa balban ko purami on kumelel Vice Speaker o Honorable Senator Kokoros pilmen pa dyan kupurami o nintuan Vice Speaker sa kargidar kasamo wan ki padato ni Rail ko masansal nan KPS mayor. Mr. Speaker nuwaw karakarak min kamagit mumut kasambalwat jalan ka kadiyang nan tawuya kuburgi kaumatan ko sa nandang payo laban niya isak payo walti 1 Ong karya wo kay masaklan watawat. Karyaman. Chancellor mo kamagut sa Chairman and Moni kailan katiyang nan watawat pen kamutan ko sa net paisak payo laban niya isak payo LT1 ong karya wo kay masaklan watawat. Karos mo itong kamaguto masani yay uwang masani so kamagut paita miya masan ba kamoy Chairman Carl. Kailangan may Mr. Speaker, itong alwa sa balban ko Romeo, pan ko purakan koros. Niyaralap, kamutan ko sa net, paisak payo, labalari isak payo, walti 1, pag mumut ka sa balwat, and kak kamanada, wanjalanan, wan kakapalian nanin POL, and malang kubong ililan wan Bombay, may sansal, non-standing committee report, na balimaysak sur, labalari isak payo, mamumut ka sa balwat, kamanata rayo, pati ang kamuatan ko sa natuwat ang watawat kayo. Sansal monuwat pan patosang nan moni me peita pweki position riyaw me so tau tasang Oktober lel nan April. Pero wan monuwat moni me miyayer o moni me bilpat patoyer nan tatongkan me malunggobong pakuwen ponpe. Anan wan monuwat me peita talanan wanakit nen and kak may yang anapali anan karwaro anan kasambalin piyol.
Niaralap I kamutan ko sa netwad nintuan aladir kuburan mumot kasamalwad ang wadawat kayo ayo. Kalangan man speaker. Kalangan Chairman Carl pagkapesin kamutan ko sa net. Miyata masin ito kamu Senator Net. Kalahanan kamu speaker. Kapeng ke kawewo. Men batuan wiyata kamu kitelan tunti masan be. Wasa baliman kita. Mayor kamagat kailan rutung timasin ben kamutan ko sa net o pwede mayor karyaman bag taibang katlar o rutung ti takatiyang nan kamagatin rutung timasin be Speaker. na kumkupuraya Senator Ned ipan po na sama Senator Latoro kamuy Kalangan ko mo speaker mo na ipampato ay pipato ang kupurakan uya kaping hotel. Wa tuang kupur kalangan masainsal po naman trail. Ay tungol kaping kay po ni wow ang kakpatong sa pulmam kong tiyang kuor. Pang kupuran rail subay ti ko bombayu. Pilpatong ko mo wow makom kasabulero ang executive national government ukorus. Ay tungol wow ang kakuwang kong kami wong ki vice wong ki honorable senator kang korus. Melel pilpatong wong ki rail kan sa wana o karusya may patong trail rangot. Speaker menuaw karakarak patuan pata. Itkan may patuan sa bangpuran sokso o pagi bangpuran katuat trail lenggak katiyang umasa ni loramat menamba walisak limaw labinal riyasak payo. dahil kamal ma'am Kat dan masin ben kamutan ko sa net paisak payo na binariyasak payo LT1 o sansal may miya kamagat yu dahil Privilege my speaker. ngay kamuy Senator Carl Kalangan my speaker ikasabali sa karan wa pan kupurakan koros. Pwede kawit kasambal may isang senador Ria yan ang senador Lador. Pagkailan ka kat lamotan nan masin pentataw kasambal bukat. Ay tungalan ki wow on karakarak patuan isang ay tungal kamagadan reading timasan pen abol ben kusanat kasambal wad. Kalangan my speaker. kalangan Senator Carl sansal magkamagat yu miya talang rutungiti o sansal may miya karyaman pa pwede Senator Carl ay utrayer karyaman pen kamagato met mawewe ko motion miya talang rutungiti ay sotra alalta o tay katkatan al masin pen kamutan ko sunet paisak payo laban yari isak payo LT1 o iban po na si Senator Latore kamu Senator Latore Kalangan speaker nuaw ay tungol sakar sapal wow bang promo five Russia. Speaker men patuan nuaw karakarak pagi katuat trail lenggak katiyang umasa ni loramat menamba walisak limaw labinal riyasak payo. Karyaman. Karyaman.
Esansal mo kamaguto koros mo utung kamaguto masani A. uang masani so kamagut paita miya masan pen floor amendment Motion and close debate. Pagkakariyaman. kamu Senator Latore. Kailangan Speaker, Kumkupura Speaker o Honorable Net. Niyaralap Speaker, floor amendment wali sa kilmauri isok tayo perkarak pat ko sampalwat ang kakupurola. Wapaliyata na nanan, melap, melelong alan kamurolong. Alpotet, utaray-ray, utay-layla, o mapilchotik-tik. O essential me por pilpatuyor to na alpotet tape o pilpor. Apag-bagwat, makatikot kasumbalwat pang kubura. Liban kapeng. Way ban, tungaling sa pulman kiyang kasumbalwat. Pag-bagwat patpadon ni nan kit kuwag isok riyaw. Ang kakapalita ko, ang kakapalipor kan, ang patutunal. Naniralap mat Speaker mo yung patuwan sa karti. Kailangan Speaker. Kailangan Senator Latore, kamu Senator Carl. Kailangan may Mr. Speaker ay tungal wasabal pahan kuburakan koros. Masalar floor amendment ang kamutang ko sa nadwad. I mean, kamagad mumot ko sa malwad. Nuwaw Kariyaman. kita ada ngajeng timasin pa. Senator Carl, muna ipan, puna sa kamaguto kumkawait ma, ong fund me, patro me, pave road maintenance fund. Status in fund, miyate, Kailangan may Mr. Speaker when muni may badbadalale ninduan eube na may tungalan kiyang taragtarin finance nan week tayo. Ekis po nangan 11 million badbato nan account wat. Ora nan nandiyan tatang kumuni wat. When kak abali expense in PTA kay. Nan kaway dote essential merwasin kosan na tong account wat. Kosan na iti taxes kan maging lodi sang netlan, gasoline, diesel o registration in store sa akan maging wiyawi. Ekis one mo na buka kan patpatolong nan account wat. Mawawagi mo na account wat kinuya popang kita. Kapara-para ka one mo na pagpamiyapan kapuran mo mo ka sa malwat rangwat ichar. Patama pa ito nan account wat na pali. Kailangan man Speaker. kailangan Senator Carl, the Chairman Carl, Speaker. Trial kakakatla mo, trial o essential me mayor motion trial and retributi o sabulman kita floor amendment. Koros mo utung kamagito, masani yay, uang, masani show, kamagit paita, rukta retributi masani pet floor amendment. Koros mo utung trial and sabulman kita floor amendment, wali isak lima o lepenyari isak payo, masani yay, uang, masani show, kamagit paita, rukta sabulman kita floor amendment, wali isak lima o lepenyari isak payo. Miyadra masan pen kamutan ko sunod. Motion and retracted into an ew taglar pagkakariyaman. Saan sa lang kamagot katalan rutingutin masan pen kamutan ko sunod paisak payo lepen yari isak payo nituan na wag taklar. Koros mo utung kamaguto masan yay uang masan show kamagot paita tayo rutingutir masan pen kamutan ko sunod paisak payo lepen yari isak payo LT1. Pagyan tayo bang katlanan karyaw o kimsaklan watawat sa bulmatal rule may require duplication partiality o kamutan ko sunod LP number paisak payo lepen yari isak payo LT1 uyalar LT2. Panpona sa Chief Clerk o lukuwaran marakan. Senator Abis. Senator Artway. Hey, Senator Carl. Amen. Senator Edgar. Senator Edmund. Senator Edward. Senator Edwin. Senator Schwab. Senator Latore. Senator Leben. Senator Liganet. Senator Louis. Senator Ludwig. Senator Miguel. Senator Movic. Senator Ned. Amen.
Senator Perez, Hey. Senator Simon, Hey. Senator Simina, Hey, bhai. Senator Simram, my Mr. Speaker. Nay. Mencansala yang way sebelum matay tatok tausus metok ke kamutan kosenet pai sekpayu le penyari sekpayu LT2 usus A riai sekre wo soto me uang kamutan kosenet ranwut tay kamenalar kamutan kosenet pai sekpayu le penyari sekpayu LT2 miata kamutan kosenet Legislature Bill number Wali Sapayo, line V. Sapayo Bill for NAC. Further amending Stella number 10L.119-23, the Budget Transmission Act for fiscal year 2024, and Stella number 10L.139-23, the Comprehensive Budget Act for fiscal year 2024, and for other purposes, only Korea and Saklamatawat. Ang Chief Esansal makamutan ko senetet pilto ko moni kara depan po na sa Chairman Card. Kailangan may Mr. Speaker, muna ibang pleo para sa umakamdin muni. Ayon ka kasabali sa karanwaw baan kuburan mo. Itungal sa karanwaw baan kuburan Vice Speaker. Itungal wawan tutuwa baan kuburan Honorable Senator Cocoros. So, iral ko may pati ang nan calorie. Mensang ranwad. Niwaw karag-karag may Speaker para sa umakamdin muni o kamagit mo at kasanbuagwad. Kailan kad uya kuburgi kamutan ko senat number wali sakpayo laban lari sakpayo. Kariyamen. Esansal ang mga kamagit memye sang Chairman Carl karos mautung kamagito masa ni Yay uang masa ni So pwede kamagit ay puita tay kat nan masa na kamutan ko senat miye masa na kamu Chairman Carl. Kailangan may Speaker tungal waw sa bal. Niyaralap may Speaker kamutan ko senat wad. Uya ko senat yu maban kawit kecil nan sangon tadagan ne ubene misansal nan report me mumot ka semal wad ka manalayo. Ubene nan bungan pun by state government, national government o Asian Development Bank. Sansal me miya ko senat yu me mumot wad ka manalanan tiyan legislator case meruas me sawaskan koros me pado sang Wayne Licky the maslikin bon bay state amumodwad pang kamanatan into one resolution eriyang tatawad men kataman kupurakan me resolution kamanaman tayo pagtailan ka kadiyang nanwatawat kayon ko sunadwad ipadawan mo ko sunadwad kasambal babaan kalwire uyapen tatawad into one atay panang sawasakan me pado sang maslikin sa matay government niyaralap kamutan ko sa nadwad pagbago mamot ka sa balwad engkak kupurelo may tata 1 million riyaw engkak patutasang nan sa matay ko sa nadin moni yan tiyan tatawad menintuan na kamanaman lar section nan ko sa nad SL 10L139-23 Sansal mumot ka sa malwad ka manala million limaw silop waligid isibuki ay sa gisu pwede ananin upenen tatawad may panapaliyata alakay nan Tonbay Melen nan kolonia sang tegetik patulong ito and data million riyawad pan patosang nan muni mumutwat kamanalar patosang nan infrastructure ibadawan met pwede miya bekasal mumuniwat pan patosang nan compact 3 dan carry over muni sa ektatog nan compact 2 mumuniwat pan patosang nan muni magtay kamanalar menan patadatan ki future projects erinawa ko karalag my Speaker Mr. Speaker ibata sa umakamdin moni o pag mumot kasumbalwad kailan kak
Kadiyang nan watawat kariyaw o kamanata anan karwaro ko sang balwat. Kalangan may Mr. Speaker. Dagan and Senator Carl, kamu Senator Perez. Kailangan, Mr. Speaker, itong alwa, 122 ban ko parang may. Di barawan, masin ban rawat, naging muletak ayo, o bilranwat. Sa akin nagkarabi, man barawan yata motion. And dahil kakrajang ito, masin ban, kamadaan ko sinat, wali sa payo, labinyaro sa payo sa pulman kita. Masulaan, masin ban, kamudan ko sa wali sa payo, labinyaro sa payo, ay ban po na sa kamagut mamia, karos maudrong kamaguto, masan iyay, uwang, masan iso, kamagut paitar, o tayo rutong tiyan, masan ban kamudan ko sa netwood. Karos maudrong tayo dan kamanata, kamudan ko sa netwood, karyaw o kayo misaglaan watawat, masan iyay, uwang, masan iso, kamagut paitar, taiban, pagya taiban katiyanan, karyaw o kayo misaglaan watawat, ang taiban lukwar ningil, o iban po na sa Chief Clerk. Senator Abes. Senator Artui. Senator Carl. Imay. Senator Edgar. Senator Edmund. Senator Edward. Senator Edwin. Senator Joab. Senator La Torre. Senator Leben. Senator Liganet. Senator Louis. Senator Ludwig. Senator Miguel. Senator Movic. Senator Ned. Amen. Senator Perez. Imay. Senator Simon. Senator Simna. Senator Simram. My Mr. Speaker. A. Kailangan, andyan sa lang way masabal matay tatak, to choose, metoko kamutan ko sa net, wali sak payo, labinyari ay sak payo, usus ay sak tuwaw ay, o soto mawuwang. Met mawuguran wat, try kamanalar kamutan ko sa net, wali sak payo, labinyari ay sak payo. Chief. Legislature Bill Number Walisa Kumala and the Secretary Bill for Act. Further amending Stella Number 10L.139-23, the Comprehensive Budget Act for fiscal year 2024 and for other purposes, uni karyaw kem sa Kalangotawat. Chancellor makamutan ko sa network with patalang moni karataban po na sa Chairman Carl. Kami, Chairman Carl. Kalangan may Mr. Speaker. Muna iban pileo bata sa kami din moni ay kasabali sa karanwa ban kuburo mo yo ban kuburakan koros. Niwawo karakarak kamagit mumot ka sa malwat yalan kak kadiyang nan masen ben tawuya kuburo ki kamudan ko sa net nambe wali sa limaw laban yari sa payo ang karyaw o kayo masaglan watawat. Karyaman. Chancellor mo kamaguto, koros mo ujung kamaguto, masaniyay, uong, masaniso, pag kamagita po ita, tekat-kat nan masanabe, kami, Chairman Carl. Kalangan may Mr. Speaker ay itong alwaw sa paalban kuburo mo yo ban kuburakan koros. Pileo bata sa umakamatin muni. Kabe sa kamudan ko sa netwat ko sa netyume report pa miyan ang standing committee report limay sak tuwaw limay lari sak payo. May bahan kabungala ko sa nadagay may patulong nintuan floor amendment o nintuan ko sa nad may itan floor amendment po ko niyaso may kabinasayin law kapureto ko sa nad po ko so tiyang patunan mention ta. Pero buhay kamet paliriyaw me anano ko bunglanan ko sa net wo ay masansanan kamutan utak lang ko sa net paano si speaker o pan division of administration and budget
kabar-baru kami nintuan memuat kesembaluat sabulman kita report lemesak tua lemnyari sak payu ai cara mamasen pen pemutan ko sa network speaker kapatayang maing Mr. Speaker ipadawan memia floor amendment member kan kawan batapuan yang paytide nintuan pemutan ko sa network report kemet maing Speaker ai ban puyo ko luka rail ko member memia sabulman rail floor amendment adan kak tungalan kita te sabulman kita parentat kalangan mai Mr. Speaker. Kalangan Chairman Carl, Mieter Chairman Kamutan Kutunet, kami Vice Speaker Miguel. Kalangan Speaker ay tungal sakar sapal wow pangkobromo kampakabayan ng Bolsonaro Coros o Coros mayang supay wilang lambot. Speaker nuwa ipatawan sakar kami yung mamotwot kaya lang kakatiyang wilang lamki Flora Amendment number 1 sa payo laban niya sa payo o sa kulman dito. Kariyaman. Dahil mo rin pumalama, gisansa. Kung gubro, ngungala, aban, Kalangan. Kalangan Vice Iban po na siya Chairman Carl, kami. Kalangan may Mr. Speaker, itong alwaw sa pahal, sansal me floor amendment silu de payo me banapul o uyaben tatok an kak kay rektin intuan floor amendment buka den nambeti o kay bantep sang floor amendment wali sa kayo laban yari sa payo patota kalangan may Kalangan, med bonus Senator Carl, Senator Ned. Kalangan Speaker. Kaya sa balay tungal sa karan wow. Men patrawan ni wow. Uya ka magkailan uya lam floor amendment na wali sa kayo labinial raisak payo o sa palman kita. kariyaman Carlos Maudrong Kamaguto, Masaniyay, Uwang, Masanisyo, Pwede Kamaguto, Pwita, Mie, Masanaban Floor Amendment, kami, Senator Ned. Niyaralab may Mr. Speaker. Floor amendment with padano wan tala riyakit lima pagi. May napali overtime on clerk division. Kuya kita tawag lab American wiya o lal na weekend tabi. Pong men sergeant kuya til deliver sila taro po lal na lukuban pong. Solar mo ni overtime may floor amendment with pagbagi may Speaker. Kalangan Senator Ned, Mieter Masanaban Floor Amendment, kami, Chairman Carl. kalangan may Mr. Speaker itong alwaw sa pahal kapag kakawit memyo kami lala magpurakan nintuan kawit memyo i-chark kaya kakriting timasan po katlamutay Kariyaman. Chancellor mo, Mayor Kamaguto, Chairman Rutung Masanaban Floor Amendment, Carlos Maudrong Kamaguto, Masaniyay, Uwang, Masanisyo, Kamagut Pwita, Rutung Masanaban Floor Amendment, Carlos Maudrong, Chairman sa Pulman kita Floor Amendment, wali siya kayo, Labanyari Isak Payo, Masaniyay, Uwang, Masanisyo, Kamagut Pwita, Chairman sa Pulman kita Floor Amendment, wali siya kayo, Labanyari Isak Payo. Dan po na siya, Chairman Carl. kalangan may Mr. Speaker itong alwaw sa pahal paan kupura mo yung paan kupurakan koros nuwaw karakarak kamagat maluwat kailan kak uya kupura ke floor amendment ng wali sa kriyaw na malayari sa payo Bagi Chancellor Mia Kamaguto, Mia Kariyaman Pay, Pan po na siya, Carlos Maudrong Kamaguto, Masaniyay, Uwang, Masanisyo, Kamagut Pwita, Mia Masanaban Floor Amendment, wali sa kriyaw, Labanyari Isak Payo, kami, Chairman Carl. kalangan may Mr. Speaker itong alwaw sa pahal paan kupura mo yung paan kupurakan koros iban nuwaw karakarak kabese kamutan ko kitaglawat puente temon iban pagkumalwat and file kamutan ko kitaglawat
pag malwat and kamanata wan moni yu me pa napali pag me pa dosang kabina o rural development erbuagi memodwat ya ketiangan nan watawat kayu o depan palong-palong ngata sama tay rule magday pa napali kosonet teu watawat teu nan ran riau aimet meleta iban pegi jalan file komodang kosonet road pue patiang kosonet kesempali me pegi malwat dan kak kamanata wan moni yu me ban apali present paisak lima wan puinan tuan tatok o melel tuan tatok kan me apali sa matail kembang kesembalan pun pay transportation authority o imen nuwa o karak cakarakan ko main speaker puegi kosenat riawat suatu konengan uya tepatun aneu kamontan buku tegla an kak file o pan proton umum me pan yang agi je pun pay transportation authority nuwa o karak Saya salamat kamagut memia kamagutok silent file floor amendment walisak riau lebenyar isak payu harus mautung kamagutok masani uang masani so kamagut paita lok ban file floor amendment walisak limau ta walisak riau lebenyar isak file child filer floor amendment wo meter floor amendment kami senator Arjun Kailangan ng kumpromo Mr. Speaker. Kaysa pala isakaratan kay Boniwao. Mr. Speaker, minsan karo malwat and kataropo masani floor amendment number walisak silu lebenyal risak tayo sa buliman kita. Chan salamau kamagut memia harus mautung kamagutok masani uang masani so kamagut paita mia masani kami chairman Artui Kailangan Mr. Speaker, puyengkak sa karita floor amendment what minansansal me ni may isa kuwano riyagot riyak payo niya sa bulman kabina taroboyo me tagadariyang entity kayo lalutong of speaker me uyalar Bombay State Legislature Communication number buki riyak riyaw labinyal riyak payo me speaker asay na yung kamdeni environment of climate relation eri ime nan taropoe web pitata kamagaleta Bombay clean up te yo nan taropoe ebil pagpaglang entity cheka entity melal non-profit organization ka o office lapa ka nagtuwa embassy ka yang agi local business ka porembliang sawas hong kamagaleta Bombay te sansal me tatagot bang yaw nan sumbung at magdayang kadiyang lala tatagot pan re ran limau o imakareta sansal nan perkuen EPA aray kasaneti proposed budget na patpatoni won jalanan imet ni aralap main sansal me kawewe kan inanan sandio ime malwa jang kupure amendment o apalia la bo ke sansal me koneng jailan bilyang katiang o kamagaleta Bombay jail abanso tomawong jailan pa sa neu buin pangkotong kamagale jailta jailan yang biseriang o yang jowiang kalangan Mr. Speaker. Speaker langan Senator Artui niya masana ben kami Vice Speaker kalangan speaker tungalang kapang floor amendment wo dita yagis tinggi tama miyar man kap tataw ko ibarwang kami leleme wasadutunan Bombay jokin sto sa kan ana-ana was bisan kailan nalakan pautan kasamene kasar suwati kasakanakan ni nilimata iwe ang boyagi may wawad na chairman kawit ma dai barwan kami leleme miya pakpak yo badon dosang buinin wawan win kiti me petata kamakit o yapan sawas ari kami leman kami tiban taulang ren mata pugi ira ta karwaru ako nang dalang kakapaliata pren kakapaliaki
kit me marara me surukak wiyala puyen abana na kamukitsang nan kausan kan. Riman berawang yato kailang ka pertengah tumasan kau suskila. Riyaman. Chancellor Mayor Commodore Thailand Trinity Margin Be Omia Koreaman Park by Kupura Imponent Margin and the Red One, Kamui and the Red One. Kailangan speaker ay tumalwaw kapatapat. O Mr. Speaker inan kapingi pagpag may patomo tayo. Mo insuta magkasumbal siyang soran toon pe magalakalin toon pe. Mo in kami men kasaleta rawat magdahil bangkat kita 1 century pagdahil sa waseta kamagaleta toon pe. Apoy bilmen pa kita rin toon way unsak. Ren bilang kasumbal kita magalakalin toon pe. Mo igin batuan ang sukan metron school ka ng koi or tasang kit ni kailan nahal. Apelo ko ilang nanta kaya apoy timanda may magun patpatro ilan may isang koros. Pero tasang lagap ramas mga ito kasi tiyang aray tungkol kit kan wasakan. Pero mo dahil pan kikita teto pugat Israel kamagal ranwat alakap atun way apan siya yang kasampal kita apan kawalang mahal teto Israel pang kita putalan uyag meokot meway tay kasampal re patang teto wat apan kamanamanta ay bilmen pagi rantun way rantil yang maun ko sa Israel kasampal ki marapan mga wasaki sa romba katas ang wala kasyalan ang wasami utang ko lang ang dagtaglay ate lagtag silimual o kaya ramas ko taka sa uwigan ka trial magpain ka trial sa tukak maon ko sa trial aymet may man katkiyang pagkasambal man kalangan Nangan Senator Edwin Masala Senator Edwin ay pan po na siya kamagat Thailand Trinity Margin Ben Floor Amendment Karos Mautung kamagito Masani A Uwang Masani Show Kamagit Paita, Dr. Tungtier, Masan Ben Floor Amendment. Koros Mautung Thailand sa Pulman kita Floor Amendment. Walisak Silu, Labniya Reisak Payu, Masani A. Huwang, Masani So, Kamagit Paita, Dr. sa Pulman kita Floor Amendment. Walisak Silu, Labniya Reisak Payu, Ranwood. Miyata Floor Amendment. Speaker. Kamu Vice Speaker Mikel. Kalangan speaker ni sakarang wa sa pa lay tungkol sakarang musik. Kan kubro mo yan honorable Senator Scaros. Nawa ba tawan sa kare kami yung mumot kasambalwat. Dalang kakatiyang patuyang wala malamki. Floor Amendment number wali sa payo labanyer sa payo sa Pulman. Riyaman. Chancellor mo kamagit Mamiya, Karos Mautung kamagito, Masani A. Uwang, Masani So, kamagit Paitar, Miya Masan Abel, kamagit Speaker Mikel. Mang Speaker, non-commutan Floor Amendment wood. Essential mepan option Speaker, Mia muna mabatuan paita pan personal. Upo gumakitkan legislature patang kay yeyang non-commutat patata sapol matal tronway. Ananapan muna po mapitan kakagistapon. Sapol mamui te travel ban option Speaker met soto ya monikap abo yari program yo irakaya mang Speaker don't be with mainen and point out ya ban tatok ran tatong kayo rokto sansal moni barbatolong na representation pan irokto lelnan gaben wikut tribal patong aman takan way utotokan mukmukit sangni makitkan mamia lel kasarawian wasan security jata mapatwa banropan conta ari bakbak kalarian ng patulong po Speaker o members kan ng tatang yang mentuan mana pagi panduat kaktapun rokoros o tatakang member koros ongnan yarakas Floor Amendment man Speaker yei one kala silinan yo one patota no security fund yo essential mirail son kalang kan son essential kan repatola ban songon mo panapol kay ma emergency yo barata
sudah tuan apali. Moniwat pan perbuatan nan kapol pasan mamia kapali uporta temia nanio enka kapali. Moniwat panela kamanaman wiko kodo. Sai mokete rangkono pransarau ang winawai. Ari masih ban totok amonuat pan prala o mintuan rosen kosen. Ayai kawawa motomot make up patuan met man speaker ang momotwat o paki kubramal kalangan ang kakubra. Nuwa. We had a motion on the floor amendment. Kami Senator Perez. Salamat, Mr. Speaker. Banggi floor amendment sansal buat Even floor amendment no waira silu kecampat. Kaya misagla iman patuan ang kak sansal na sa Bride Journal. May siya matatawagan mo ni what pahantaw tama sansal sang other floor amendment what abang yes secured. Ay manan kak sansal na sa Bride Journal. Kahit security abong insurance and Israel kan jay pan kataran laporan ka kulian pun. Kailangan Mr. Speaker, sang di karbe mangyayar motion rotang timasin ba floor amendment o sa bulman kita. Raymond. Chancellor में मेयर कमगत चालन रटंगती ओमिया करमियन पे माकु प्रो इम्पोर्टेंस मा Senator Ned. Kailangan Speaker. Itu ngol segar misik pe kamagit magteler tu dia masan be. Mepit irre so kesik pe mapan peratanan ansau sailok. Itu ngoliran pag-pagan kapadabat. Ren aleta painti travel insurance. Tala pan muen weno amen maban sailok. Mungkin dalam wano bang peci sang anan menunikan meban parata me vice speaker sakar kita so kesik pe ayat itu ngal cawon men patuan perangkal lupa kemagit dengan temasan pen floor motion bagi karyamen. Kailangan masalahan masin ben kam the floor amendment wali sak payo le panyari sak payo ay ban po na sa kamagit magtailan rutong ti masin beos amona tay ban rutong ti masin pa ben miedret typo me mursapung ni floor amendment what men correct number kan essential may rakti number kan dan kapung-pung la nituan eban eu del walu akay den eu del issue ban po na siya kamagit mamiyak tayo ng rutong timasan ng floor amendment wali sak payo laban niyari sak payo karos mautong kamagito masaniyay uwang masaniso kamagit pa ita tayo rutong tiers masan ng floor amendment wali sak payo laban niyari sak payo karos mautong tayo sa bulman kita floor amendment wali sak payo laban niyari sak payo masaniyay uwang masaniso kamagit pa ita, rok tayo bisa bulman gitar, floor amendment, wali sak payo, dapat niya sak payo rano. May ada floor amendment? Nice Speaker. Kami, Kailangan man Mr. Speaker. Ikasabali sa karan wow. Wow karak-karak. Kamagit mumot ka sa mwalwad. And kakuya kupurgi floor amendment number wali sa kuno, dapat niya sak payo. asan sa lamaw kamagit mamiya, karos mautong kamagito, masaniyay, uwang, masaniso, pwede kamagit ya po ita, try kat nan masan pen floor amendment. Miya, masan pen kamoy, Senator Coron. Kailangan may Mr. Speaker, ay tungal sa karan mo sa balban, kupuro mo yung pan kupurakan koros. Floor amendment, wali sak limaw, laban niya sak payo. At wali sak wano, laban niya sak payo. Pagbago, mumot ka sa mwalwa dan kamanata wan mo niyo. Pampato na wan tala, limelop paanan ni sikit, walup kilimaisak. Wan kak apali ananin Israel ton tatangkan ng PTA. And yanger patrowan President Paisag Limao, may patuloy po ang tuntatang chorus, may ton tatakon po ang state government.
ikamelele me kamotang ko sana tuot kay tungalen ki yang sumau pagi essential me nan programen ni may sangkan programen wow para kier sa pakikat essential sanger kabinaw karyawan kabina me present pa sa limao me panapali apol ban right on the dagan and PTA patpatoyan legislature ranwat kay kamanatar project ng ADB me modwat pil kapatayang million riyaw po and co-finance project pugat project nal niya kapat pene project pugat padpada no 1 million 1 lop 1 packet tubuki sa kwalu present sili sa kin monwat the project what nintuan Konstantin Totok and project kan me PTA kenapali kan present silisak in project pukat pan pada ni million tuwalop tuwanan tuwakit babu kisi sak mau babu million riau nan kamutan ko kitaglan ko sunnet mapang kamana songosongan kamana tamonwat pada one monwat ni eban padota eban we advance payment on future projects mawog me niya so monwat pang kamanata monwat sang nan kupulap monikan me bana pali project magday kamanatar ni eban mogit o pada tong treasury at treasury banut kabungang nan general fund sang nan labor and project bukat one morning me pato ta buena pali iran padat kasampal wad me bilwarela ermaing Mr. Speaker duwawo karakarak imen sagara momot kasampal wad wagi ang suma magtay talan di o tatawad te non warela kamagid momot kasampal wad taylan ka kubureta o kamanata kamutan wag dagnan ko sa netwali sa kuno laban yari sa payo kalangan may Mr. Speaker. Kalangan Senator Carl pagkakapesin floor amendment. Kamuy Senator Simon. Kalangan Speaker itu kalau kapatapat itu hal kalapag yung chairman ng committee. So email we gima one money what patong retract and 45%. Kailangan may Kamuy Chairman Mr. Carl. Speaker bagi iban purang tungalan diyan sumau ang iran kay naman kawoy kasambal mamiyasang Senator Simon nan one morning me batolang kasikpen mabanapali puralalel Oktober ap kasanduo sabulmen kabina PTA o kamban morning bagi we have been doing the pukat pilagis wuksang irai on the dangan me pada ban public service system contract kan me ban amended the wukita kilabuan yang akamon wet and kakapali irai on the dangan PTA kan chorus me pada PTA lelo teran wet kasantuo sabul marail kabinan intuan arai ban eubena awan mon wet kau na batame mie kasik mapanapali chorus o purala Oktober malwat sudah kasanet yang suwat po kontrangkan intuan esensial panananen ukita kila papuibuwat engkak padjanga po inentuan tatak kalangan main Mr. Speaker bagi kemalang yang semua Kalangan Chairman Carl. Kamuy Senator Simon. Kalangan Speaker, email kalangan kamu Chairman, ma payan kapina kupurata men purala mana kutopayo one monio panitra pali right ma kapina kupurata me eba mia retractive pawiyaw purala top ta kutopayo one monio panitra kalangan Mr. Speaker email panuan estimate makaway tatakaw mo kita lang ko sa natwad purala tiyap Oktober tatawagan mo kita lang kantrangkan
may amendment chon tatagan PTA chungalan ki tatago banan bungan kabina PTA yo kamban moni ai men kasik me kupurma me mia me malwat capan man ki yang chon tatang koros me paya mau ki person pa sak limau into one neo pena kasambal me minan bungan momot kasambal wat kabina karyawan kabina o iraikan me kau kawit malwat ikapara-para ke me kupurma wat nan nanti yang buat contoh dokumen me contoh dokumen pembesi government terpupusang nan kupur mawat and kak apel nomom ceyu pona pe ceyu o apali contoh tang koros bagdai pugogi kalangan my Mr. Speaker. Kalangan Chairman, kalangan Speaker. Kalangan masular sa Senator Simon ay bang po na si Senator Mobuk. Kalangan Speaker, muna iba niyang bato ay tumal wow. Kaya ba niya wow, dito ito. Speaker, kabang kitame miya mo dahil po yung kitailanane, apaliyang tontatawagin state korusyo across 45%. Apo kamelele magtay bilisay kisay rakoy federal employees in namahuni mo na yung yoban lalong kitay mother-child health program in federal employees kay miminamuni say kapalpagard lalunod. Magtay ba na baliyatan na, autang tayo ba na nanay apaliyewan so. Kami kayo kasumwal kinan kamutan floramen monwot speaker. Imenwewe ka magtay ewang executive na mon moni wakak opolan sa wot. Pwe yagis concern ki communication yung may batoto sang president nakawait kin kitail may 8% drum nakatay ka tatong kasang non-compact po Congress aban tulong 10%. Ari bill distribution formula ko bilchuk sang tama katay tatong ganin tabiyo sang 28 ko diyang 25. Ime yagis concern ko po yakin yan sa upis sa malaro katay wewe ba na me tayo over appropriate by about $2 million comeback funds. Ariya wewe ki general fund maban tapon over appropriation wo sangan momen tatak magtutay yu yamet ko gola aban kak itar tama katay bangkak ke one more ni miya ng general fund ma miya wewe yo sang option kabna ke director of treasury me katay kak taulan ang tatak pat yagis concern ko po mo kay teken isaw pong giyap mo kita de kamanata ko son netiyo o Israel aramas buka to expect barbanale aray tungol sent up sa tukak ko yaki sa tukak ko yauna na isawot. Alangan speaker. Hours sa Senator Movi kain po na sa mga Senator Perez. Kalangan Mr. Speaker, iman paron bagi ito al sa karadaan wow dan mo ang gag tutuwa ban ko promoy. Di ikabenggi kawe open floraman manwat sang General Chairman and Committee in Finance. Di bilkabenggi wayu kepada badan ala rialap maniye. Pai ibadoan rialap buat saya bilkap telong kamanala doan floraman maniye. O main tay kasal maniye main ime ko na ki Samarail communication kan naging paroto. Dahil gorosan kag angian sumawon watak. Tama sansalong committee. O bimsal koros na darabon na. Di kasal na miye. Suwado po kita lapalitar. Tipsyon tatang kay. Ranat panuyagi tuwal rotoror. Samarail executive kag tatang kay. Sang ni one more ni sansal. O one robot sang parin executive miye ay man baron kamag changang sa man kita floraman man na wali sa kuno level niya isak payo or jong tamasan Muni ban
Imen po na sa mga Senator Carl kung kakawit kay naman masansal sang te kalibag sansal sang Senator Mogo. Kanangan may Mr. Speaker ito o sa balban ko puro mo kapungki kawit din Senator Perez kapungki kalibag kawit mamiyas ang Senator Mogo. Ele kamelala may char kawawakan mamiya ang mamunawad miya yamiya and tansal maniyaso magdayagan kamanata silingan budget question na dakan chorus mamalwat kan kamanata o malwat ka magang kamanata mo ni atun tatagang katkatoro isang nintuan siling makasan ay masansal nan kamudahan ko ugadag lang ko sa natuwat at yung medmay Mr. Speaker, pradangkan chorus mamalwat pil kamanadar, bil sansal ranwat. May banapali aliyu, alasabiyu, tonpay. One chorus mamalwat kamanada may PTA bantatangki. Person silisak bangan patulang nan kupu me apali account matan ki apali naked labor cost and product bukat ay may badawan million riyaw magtay kamanatan nan morning compact magtay kamanayar million limaw ang future projects ite sanganan so mawat magtay tungalan ko pagtalan tatang ko morning compact when kak patoto apali tatagan PTA niya wiya sangon tatak tuwa damat ay man beliau kaporayang kamanamantaan ko sened may tata million riyaw morning compact and kak co-finance grant in ATB manapalial nan wen ponpay tatak wo pan ka waiter tatangkan magtay panapali ang sangon eupanametuwa mo ninsangon grant pan mokit o niya kasantir me PhonePe Transportation Authority the PTA me panapali project bukat utan labor cost pambatulang PTA nan one amount and project what million one sama labor million eu tuwalop tuwanan tuwapuki narasa ang million riyaw ang sinlugo masang president makapagabese Congress soto oke eupenem kinmiya sangat nan kampak keu keriau o nan kampak kasilu eupenem makasana itu ya pen kanan kampak atal punggila ma present walu me present bantungalan ki a Congress wukito kasana itu me present deisak maraban tungalan ki uratoron sudah kamelala may rew pan karampa tatag me kacay katiyan lalo bugi kanenen morning compact memie apana pali patetin lakap a morning compact magkacay sayar nan kusanet magkacay kamanala apana pali co-financing grant in ADB Moni yu me kacay kamanalar million limaw atan ke future projects. Eri future projects kame meranwat million riyaw mampadosang nan million limaw. Wen kak pateng grant me mampadosang ATP yo kamawiyala ala kay PhonePe. Nan labor in the labor cost and project what essentially me PTA me ban uya labor o tupson totong koros me banyang untuk randwat niya so me alakat alpukat pan musagla ADP o national government pan transfer and pukat pan apolben PTA nintuan PhonePe state government de pan sabulman gila tupson totong pukat eri ikapeng ke kupurakan ang sangan uya pen totong imen kapuraya magdai tungalan ke yang sumau Pagi kapina ka waiter me present pa sa 5 wad magkay tiara wiya panapali padpato retail
Sita kamelele me member men kapurawang kabina kawait memiayan nan radio program me padawaner. O ikamelele sabut mata buka wasat kailan kak rabagi ta sangon uya pakaros. Nakakapalihatan nanin way o mamoni me bantatok amamoni char kailan kak kiyang kuburada lokad lamota. Kamelele ong mebit moni sudah pergi kasal orang kamu tahu kita kelang kosan itu ele nian sukan sama kamitin moni ken orang-orang kira bukat ibil luk itu kubur koros member koros dan ken padang orang-orang kamitin moni kubur ada yang kaksan kawit kan makan mie nintuan kosan net bukat takau motang kosan net bukat dia kenin cinta I kawit ken ang kuburadai lo Israel sama macam itu tentangkan ken cek nan pu ko bil padet o kawit na terkalangan mai Mr. Speaker ma pan mi pe kasal jai ban sir kakapali ai bilon na batar yan kak puyak o kapandela ka motang utak lawat ama sojan wow kara-kara kemen begita kan kuburkan dari tinggi masan pe tai kat la motai tai sus ma polita masoso Speaker kak patuan me kot mon. Chanceler memier komogit kana rutu masan be trial ban kat la usus masu tu kuita tai ban kat katian tenan masan. Harus mautung komogito masani uang masani so komogit poitar uktar tungtier masana pen floor amendment wali sak kono le pen yari sak payo karos mau tung tala sabulman kita floor amendment wali sak payo le pen yari sak wali sak kono le pen yari sak payo masani uang masani so komogit poitar uktar sabulman kita floor amendment wali sak kono le pen yari sak payo motion in close main motion speaker kariya man Speaker wala sa irang close main motion kak patuan me kot. kamu Senator Movik Kalangan Speaker mo imen patuan jo me pueki imen patuan me kot me pitta me Senator Carl Casaleta mona chai banu su sorry ibil pagi chok maileng mo itata member kan bil Casaleta tame remen Casaleta mona chai ban close to pay ok chai ro chukenti ma wishu me chai pat patolale pueki ni ai sau me patuan me ko ti sa bang yo patami pat patuan o sto sa bang tami patuan o ari men puram pe tang ki ak mail close ari ai me paki murun mat chai kawai pana chai pana pok chai len kan kak we ki tamak chai anana we kita mona iba nu sus ki me ko alangan Speaker kadlanan sus wan ka quarter sa bol masay uyo ko bulmian so miscellaneous kay toro klar mo harus mautung tailan rutung itu masih leban kaumutan kosonet wali sak lima leban yari sak payu masani uang masani so kamagit poitar uktar rutung itu masih leban kaumutan kosonet wali sak lima leban yari sak payu essential magtaiban katlan and karya o kim saklan watawat no essential magtai kamanalar floor amendment kai arata sabul matai rule may require duplication partiality o iban declare makamutang ko sunnet wali sak lima le banyari sak payu panuyalar kamutang ko sunnet wali sak lima le banyari sak payu LT1 Pagi ada bangkat lanan karya o kem saklan watawat ak taban lukuan ningil o iban po sa chief clerk Senator Abis. Senator Artui. Senator Carl. mine Senator Edgar. Senator Edmund. Senator Edward. Senator Edwin. Senator Chuab. Senator La Torre. Senator Leben. Senator Liganet. Senator Louis.
Senator Ludwig, Senator Miguel, Senator Movic, Senator Net, Amen. Senator Perez, Hey. Senator Simon, Hey. Senator Simina, Amen. Senator Simram, Hey. my Mr. Speaker. Hey, Mike. And Chansalayang way masapulmatay usus tatatok metoko kamutan ko senat wali sa klimaw lebanyari sa payo LT1 usus riya sa way usus mawang kamutan ko senat wat Chansal meranwat kay kamalar kamutan ko senat wali sa klimaw lebanyari sa payo LT1 Chief Chansal me Kami Vice Speaker Speaker, iman padawan pagi kita lengkap ropo sapal talang pan standing committee report. Magitok Trident Sapal Talambang kami report Trident Sapal Talambang kami report Iman pagi kita lengkap community mass poin patak lekot. Kamagitiu Trident Kamal Lebanon Show Trident Kamal Lebanon Show
Honorable Matael Uyakupur, Waipan Pona Sir, Vice Speaker Michael. Kailangan ng government speaker ay tungkol sa karmisik. Motion niyo may batuan pag-italian sa paltalaban. Standing committee report. Essential, mami standing committee report makapantalaw, kapanutan, payaklaw, wargisak payo, dalam bangkak, pronto lali. Murin motion mo uyang. Karatay man batuan withdraw motion no, o pag-italian sa paltiyang bang pil kalanta. Kamagito, upagi karyaman pen kamagito, kaya kat pan Bill Calendar, Waipan Pona Sir, Chief Clerk. Legislature Bill number Walisak Silula and Risak Payo, Legislature Draft 1, a bill for an act, amending Sale number 10L-139-23, the Comprehensive Budget Act for fiscal year 2024 and for other purposes, uniwatawat kayo. Iban Pona Sir, Chairman Carl. Kailangan may Mr. Speaker, itungal wasabal ban kupuramuyo ban kupurakan koros. Niwaw karakarak kamagit mumot kasambalwat kailan ka kuya kupuragi kamadang ko sa net number walisak silula banyari sak tayo. Machan salamu kamagit memia koros maujung kamagito, masani uang, masani show, pwede kamagit poita, try kat nan masani pa Iban Pona Sir, Chairman Carl. Kailangan may Mr. Speaker, itungal wasabal kamadang ko sa net walisak silula banyari sak tayo in duwan report essential standing committee report 1 banyari sak tayo pagpagin kabina o rural development the farmers home when money when patwada when napali irail to the Dagan Bombay State Government kay me pa tatawagin Bombay State non-office in rural development kamelala me tamasan sal nan report me malwat kamanatar ichar bumot kasamwalwat and katiyang nan wadawat KU and kamadang ko sa network kailangan may Mr. Speaker. Kalangan Senator Carl, Mamiedre, Tesular, Masanaben, Kamutan Kusunet. Miedre Masanaben, Kamutan Kusunet. Kamui, Kailangan Speaker, Senator Perez. pagi watawat kayo ay man batuan nga motion dahil rotan tibasan ben. Karyaman ko sa natuli sa silula bilang isip payo o sa pulman kita watawat kayo. Karyaman. Machan salamu kamagit memia umia karyaman po, karos maujung kamagito, masani uang, masani show, kamagit paitar, o tayo tungutian masanaben kamutan kusunet walisak payo, labanyari isak payo, waltiwan. Karos maujung tayo sa pulman kita, kamutan kusunet wat nuwatawat kayo, masani uang, masani show, kamagit paitar, o tayo sa pulman kita, kamutan kusunet wat nuwatawat kayo. Vice Speaker. Kailangan Speaker, nawawi batawan sa karagam mamodot kailan katiyang niray sa kuno. Nomination. Karyaman. Pagi mia kamagut o mia karyaman pek tayo sa palti ang po nampe isa kuno yay nomination o Iban Pona sa Chief Clerk. Recommendations per standing committee reports number Mesa Kunula and Risak Payo, ipitan Mr. Tony Sarabio on Board of Directors and Bombay Environmental Protection Agency. Iban Pona sa Chairman Environment and Climate Relations, Chairman Hardui. Kailangan ng kompromi, Mr. Speaker. Rin kay sa balay sa ratang kay Baniwa. Mr. Speaker, itachuan daging malwat yan sa paliman kita nomination recommendation method ito ni Sarabio. Paros mo itong kamaguto, masani uang, masani show, pwede kamagite paitar, tayo bangkat lang, nanusus, ang recommendation metok Mr. Tony Sarabio. Tayo pan komal, labanan show, o pasan usus.
Dahil sa paler o sansaleng way masabul matay tatok da usus matoke Standing Committee Report number Lemesa Kuno Lebenyar Yaisak Payo Mayay Tokalang Mr. Tony Sarabio when we are Port Member and Director of Pond Bay Environment and Protection Agency Yay Usus A Riyaisake o Sotomaua. Speaker. Oui, Vice Speaker. Kalangan Speaker, iman padawan pagi kita langak torok tiang ra isa kesu kade isa kuno karya o niya typo anson miscellaneous. Mia karyaman pen kamaguto, mia karyaman pen kay torok tiarong namba isa kuno yay retoror komo Senator Carl. Kalangan my Mr. Speaker, ani retoror iman pagi kita langak tungalen ki anso mau tungalen ki retoror yao. Tungal retoror KU amone pan padawan ay kasabali sa Granwao. Mensangan ranwat kamitin chorus padang ira tonto tawagan national government riyaman na ulianto Secretary Finance national government bukan ka kawit momot kasambalwat ang mabit Sabulman President Communication mapatutong option Cabinet o option Speaker and Bombay State Government makabese me ranwat inome leadership in Navasam Speaker in Congress President in Navasam Padang Cabinet State Payu or Speaker in State Payu kosanedir nan weniyap uyaban kanen morning kampak kasilu eri kamitin chorus eukiyanger uliabariyamen menet and sansal Mr. Kamski Sikra or Mr. Sos John all riyamen me aratatok nyangaki Apple Ben Office Matangi Compact Management Office. Kamitin chorus eukiyang ra mumot kasampalwa desoti charki kasanti mamiya mawukitalar kasantin kanenen compact puegi malwat kamanalar budget and compact meban apali tiyan tadak meban watato ninduan malwat tatang percent walu puegi ino mamiya na naratungal kawait ma Congress depan wukitala aray tungal kasanti kejailan padang Israel o state payu o wukitala sama tay budget puan kak peyan kasanti in Congress nan wewa benamamiya kamitin chorus pil eukiyang ulia pariyaman kasampal manadiran pil eukiyang Secretary in Finance o option President Makoneng kamitin chorus yo sodi charki kasanti memiyaranwat puegi nantatawagin kau na bata budget niya tayo mangi kaya nantiyang jalan kau na di deadline in May isak limaw ranwat deadline mo imusaglaro padpatuya national government puran kak kabadayang budgeting state kan o national government do kata lang siyam ko sa tupandasang July isak limaw and sansal pan kupuro may speaker kamitin chorus eukiyang witness riyaman manet iran kak to sa kapeng me mumot kasambalwat sabulman kiyang president puegi nan jiyang inome uyawitayap ninduan kanen compact and 40% walu ang national government dan puita. O niyan sa water bill pagpagi ninduan resolution yu mamalwat kamanatar pagpagi president o speaker ng Congress and kakawita daw leadership kumail ko mawululan ang kitail na sa kong tatawag matuwatamet
Malengkak beliau sabal beno kosaneti kosantin tatawot. Puengkak sana mau ni anso magdeban tapiata. Apple pen monin kampak silu niya ban kayun mokit. Padang met kamatin koros pilbagi ni anso me meetingin jam ko ban wiyawi. Kayun meetingin jam ko ban apali kampak silu. Sama dal government lab and bilkak luke uliapan Bombay State me bilbayang aga uliapan momot kasambalwot. Pagdalan kak padang kayun meetingin jam ko pangkasan eti uliapan na pulpen o tataglan monin kampak silu menintuan tamag tayo mga yang kampak kayu o kampak riyaw kayun meeting wot nintuan na kan kasan eti tataglan monin pukat ay magin tatak nan arraign kampak wot ya pan mamor mariregi nintuan kawit memia sambar yaisak. Eri essential me momot kasambal wot sapul man ki tungalan ke pacho ki kasantin Congress memia. Apnuan kang koros kailan ka kewang president ki kawit person walu ora pagi sangan eupenekan koros makonangan mia. Padet magday kaptulong tewu kitagla. Ma utan ban sodakak asomen wiyawi. Utan wiyaben ta doctoror muy yang ewe state and rabago aray tungal pung te sabul maray pung porque ino yu memiayer kosen na tewu kitala. Sansal nan ruwasin pasan intuan kawaitin son kawaitin kosen na dagan makinapali momot kasambalwat me pilpukapukitin nan pasan in kosen na sudah kosen na ten ranwat kakuyawi tapuen bukitala ino yu memiaya rayo. Ani aralap i eupenawat me nintuan ruwasayar kamitin korosen patki yang uliapen national government i me puitar me sangan ranwat my speaker. I kayo ne ira choron met kalangan bagi itungalan kian semua. Kerjaan itungal ira choror nan epulpen budget melel kemudian kosenet wali saklimau dapat yari sakpayu miye kapunot maparata puki yagi contoh tak melel contoh takin kampan health arai saya yang padongan present pai saklimau ele uyapen tatak wot esode red isang amendment senatoran kat kilong floor amendment ay mesodokon uyawi member men, the senator men, and kadla wasaw. Matatago wiyawi, when kongang rangkaw na patamegot, when patoto, inawar wiyawi tamaban, katkilong pagdalan ka mana. Ariala mo yun, ananin, kampan rosan mo sa iklalato, paan kuburan mo motwot, pagkaya sa director. Sansal PTA, tatawag sa palaw, Commissioner Santi akawit wata patutong sabul mamaya office erimen kapara-para me niyanso me kampan rosan mo ban Santi o mayor director akawit pen tatag me ban apali person pa isag limaw ong right on tatagan kampan rosan mo kan nasagi ang tukaran ko person pa isag limaw panapul do malwot apali ay ire orala priyawot may manwiyaki ay tungal retoror wasakan ay tungal patronan tatak magtay ew ko benda mensangan ranwat so telela may kupura iban pa sa may kamitin monio nuwan kang koros apali kupur koros nintuan wiya ban tatak mapali floor amendment o ibil kang hatok member koros ang sabon man kilang floor amendment niya so magtay apali patitin monio kalangan may Mr. Speaker Dalangan Senator Carl, Senator Archie. Kailangan ng Romy, Mr. Speaker. Mr. Speaker, sansal me anso ko sa malar malwat ka manala resolution yun na pitata malwat yang pato gila Senator Louis melel taswa Louis yari anso ma wa yang kak pata melel delegation in sokes melel Senator Louis me yang uya 11 legislature o ulian de penay sansal me resolution o lalaran penay o
sa minuyat sa karadaan kapinglapan kuburan maluot at saka apaliyata resolution kasampalo. Ayin mas may ulian kiti Melel delegation John Way o sakar kita. Kalangan Mr. Speaker. Kailangan Senator Artui, Senator Net, Kalahanan kami speaker. Tungol iratoror yakis. Amaway tungol pagpagan kay sa palay tungol sa karanwa. Irakayo epit standing committee report number 1 is kayo lapiniya resak payo. Makapantala po yung kapungupungalan signature page. May total minute limao committee kapungalan. Puwegi kamumatan kapantalaw rekomendong committee yang rusun mau aban kayu matangalaban kag preng ketek awari sak payo. Wi pagonan mangi apuna melel senator simena me lubulupora ki committee and health pueki at saya makan legam gitu men gusai ke sleeping lady. So we are one at all kak kababaudang kabangan politics pilgin kapandala tato aga. Irak eri imagarata and sansal non record mi iman batuan walianti committee rusun mau o pagi maban extend supplementary special lag dalam bil ketbana lagap klog isak. Mohon saya longgan ban terpeta. Erma apa isut miaya rabu waktu ala ban ni mun no aku tu kurma soon bukan ban wat. And sansal tunggal pa kamitian person mau karya mepit public Israel ko mesay payamao o apelta Israel tunggal present pa isaglamao. Value ye public health o sektor pang kabaratay lo kamitian rusan ban taig sang yata kamodang ko senate apiramen floor amendment puwegi sapul mo magkamitian moni and kagan sa isitunggan o kagan apaliyatan nay sang kamitian elpan pain siriang o apali kem segala ran mawen silak payama sang sapul mo mail kamitian rusan mau ong kumail kan maban silak ong maban ketla silak laway kumail saman kit maban sinsilem kan o sereto makatamian nat kalangan arer my speaker. Tangan Senator Net, Vice Speaker Mikad. Kalangan Speaker moin naniratoror anan sawad ay tunggal iratoror main rayakis tesilipis apan mutomot. Kayo Mr. Speaker iban pada noyo Senator Simena o ya tunggal kapung pan kompromi. Pwede muy tansan kakyang patang Kasabul School and University of Kuwait. Menan punganaral me liman makasabul siliman sangwin kiti riyaman sangwin makilla. Aman rail patawan ala tungal masters luwate ko ale ki PA o PS. Sa me apalmao o patang rail cerita ninduan kamakitkan pil patang rail me part time yeto talk pilinanin kong ang rail dan nantiyang kung sakala tolol school o protong pon pay pranyang sa usapertan pon pay. Speaker pilniat pada kuam setungalan ki ansomao pasembigak negotiate ong sabul matail son kalang kan masarabang kak proto kay rutia o peta parail po ki arail patolan nan cruise fair pilniya kasantin araban patoto po yakuan pin riyaw koros nagan walian mo pon pay. Irabukat koros apolta preservation o pagpagang railman pon pegan ranggak yang sa wasam paytite
ong rai sang airport pralang airport eu pino eleran reau eu pino kan raneu speaker sebil tungalan kan semua bosan kak parak API yellow ya tungal kamurumur bagi suspension at person kamal disang uya ton board of directors nenduan kaspalen poko asa batola uya tungal kamurumur ranmau o kilalang secretariat and office work o kamurumur kilalan katamanyo sebil tungalan yan semua bosan kak parak PITP office o saya mau sebil tuang nono me apa pali paluo nono kasilil mon main speaker o pel patawala tungal ran mawon kapai o sang nakalangan sa tungalan ki anso mawon tungalin sowas eura me por tractor waliaban kuam patawanang e berwan kamele me puko tapukleto ipatawanang kamu me pitata kairuran kuam ang solar energy and toto pagi kapal lial mamian ang wasakoros nan may kunin siya wot kumpanuwo pato Texas way na mereka ari pato wantong kami igamel mo kung kakasain PWTC orang kak jok tama bang kayo konong ang niraw orang ko bro yung main speaker at tungal sa ilok sa tungalang kayan sa umaw main matamatawan me segis pantala ampai kubuko sewuya iraka speaker irakaryaw iman batuan pata kamtikan koros organizing kamtikan koros and pelian microgame o pespak uya tungal kabung kalangan uya bantoto kutut tama sepan paki kubro lolo Railakan mapan ulian woy kayo aral tungal mauro roson and kak mau brotong ponpey o karyaw ran kak kabareta te kalawet meo kat maway wat kasik ni rail pan ulian woy kan sagla ni ramang speaker essential ma ranwat kaiten and complain ko sabal matal koros kabalen lial popel kabalen pil ng kolomnya sabal matal koros kaiten talent kawela talent play maman waki kos me miaranut enang kasampan I padawan kasik me sangan kun lial makakpak riye sakapyo awar ye sakpayo main declaration of emergency anano yaul bagi and di kasalala national government donor partners tamang dek sawas ki panapun kamau yala lial sangni karabawo man speaker juda nane padapado kabal sabul matai koros o masodolial kabal bamnya bonpay internet megros lel sarikan bang wor nani pego karakan aramasan la lial aramasan la pil ni bonga pil close dal bananane ubano kamawela uteba mamasani development of infrastructure yawot na chudaban totok ayam mun pon pay apang kerta o yamo mun son mo moit kanatan man para pon pay nan songon kabal buat iman pagi sabol mam kamdian PWTC of finance ene bana katoki rop sangan uya pakoros kawet koros ena balita kabalwot tay serban play man tay bane ubana ang kalap o uyawan ka kana bali rapaki sa alansan koros ang tamo ka tay kakabali dita palaga sambalwot iman uya ka pagbagop taki kamdian PWTC and certainly kem sakalaman speaker kumbang kasik man ngay o senator simina tungal report ninjum abang patulong ang pang kubromi man so karaniw mepit irar lapakan may sakarki at tungal sayro ibagi wala lolaw pasayla kan walian gonton pe kaunon kabayata sa bulmatay son motong son kasansalakan o koros mapang patulal kinsap kuy ay tungal sakarer kalangan ng kamuy o kalangan ng honorable senators koros ton peyo Kalangan Vice Speaker Michael bagi sakaratan kapung o kapese masansal sang kamuy. Kalangan Miadre Ratolor kamuy Senator Likanat.
Kalangan kami, Mr. Speaker, mohon berkeras ay tunggu sekretariat wa kepejabat bagi anseu. Ruang din kami vice honorable members irai kami pacar kita ini. Mr. Speaker, kami mensair isu mensair ini tentang vice speaker. Power outage, menjadi run with experience, non-wicket, mele non-wicket. Maape year motion me committee tong committee me kono ngan look into kalangan kami. Mamawasan Senator Licanet, Ivan po na si Senator Edwin. Lahan Speaker Bilman Koprayang ay tungkol wow. Moin rarayaw may man sa rangat moin ew moin sansan me wal kasambal rayaman me Tata kalian eksekutif Komaldi Sangkatrail former governor, the late governor Del Pangalina no Lieutenant Governor Jack Yagana. Bagi kesempatan no riamen to essential me di kamera me resolution kan ba mi uya uida poin bilka kasela ta ta ka tu gila sipalla nol kasambal riamen what amoy na isword magdayag moment of silence talengak taman ko ol riamen what amuri ay pa yata retro amen pagita moment of silence. Dahil tingalin ka pa na ansyo yu, laban na ansyo, siyang ni kawait macam sila siyang Senator Edwin. Kawait Senator Edwin. Kalangan Speaker, moin ikapingi pagpagkan magdayag labala ramelel me pital sensal me elen runbe wasa totro utana nana sawas ide wonte kan me patron mire trail ban kinone wasakan me kayuna nane kapalta buagi I wasa me traffic laut kin patroye o Israel kuson kan kakatrebil sila kakalang wasakan me rana ne lelay aong kit wulia ban order island ka ibilmen patron me atanan in transportation melak sansal mo me ansuat mindante mie sup ko ma mie Muena ansuyo sup lisay lelan ita kaya Muen nene pesangin sup ka tragan tatok ita kaya ka sang national government ikapingi siruga kaulume essential me outer island in state FSM what mangatar Rayan sukan me sup kan patro sang tuun pe patrolang takat akin sunpong mone pelpan purator rete ruanan so magan mie anan kan en melel weile mau me patro maslikan kala buat Israel me ko sun wasabukat kenan ke kapal toto anjo me kenan ben emergency in manwani ma subkan bil suka mokit bisan jalan so sompir bisala pir okay accident jo me uyawi pinglap eri ananwo timen ulian giti kitkan me uya ulia pen outer island me o bil backpack sam mai lutut tete kan me trial kat kita ongal at sin labinal gis moin ban kitete besana wen ka kota ko ikitila atanan kan o kayu moini me bilala drone ta kaya ga silaga kuson ti pon ta kaya wa ko wanan show me show kun warisang agan ina nang uya ta ka pon I kaiti patron da irat ko uya ke floor motion bu committee yo wan tra kai patron da pa member kan an ka mangi ko man show yo pan mie kakata mie pen te songan ai vil pek sal mai lu trut butrailan bil so siata
Israel men doon bigan me kukuson doon tagalimaw men kalangan. Nangan Senator Edwin concern tira kasambal yung masansal siyang kamoy. Patrawan me tama masansal siyang kamoy. Chancellor Yanger, Chairman in PWDC, o kamelele ananwo anane na Paul Carwar. Kasulasan Senator Edwin, kamoy Senator Simram. Kalangan ng gawin speaker, amo na iban tula. Itungod sa karatang kay po niya, wow niya ang patrang kamoy. Pwede kaya siya, itungod retoro, at ang tayan sa Senator Edwin. Meplit, late Lieutenant Governor, yakana. Pero ini mendugay yung Tregoros, Railakan me, Sek, Ong Lakap Lok Silu, funeral service yung bang wiyawi panasang, yan ang Mormon aray, awasan, kaut, alangan. Senator Simram, pwede pakair masansal siyang kamoy. O koros, kung ang koros makakiyangan patrang. Mietre Iratoro, kamoy, Senator Perez. Kalangan, Mr. Speaker. Ay Joel Iratoro Pambit Kapil. Riyad pan mo muna Joel Kapil. Kayo ay Joel Kapil Tabo Option Speaker, of Medal Speaker. Pwede sa model tadog and special word pwede sang ni sa mo leadership. Pero yaw ito ang kabingong Senator Coros. Pwede one parliament tadog model kada na palinan special word ay inilap. Kalanganin member Coros pwede sa model lew pa na ang sa model wiya kubur. May leda, tatawang ka ng kalkem sa kalar, o itamao. Ito dyan, miya higit kayo maging pinagatiba kay pak, iben san ki ang sumawat o kay dagwag na ak, iben batuhan sa masab madahil stosakan koros, sin kakon yung patoy. I kakonuat maging kamarot na stosa. Eri engak sangian sumawaksit pulian dekit kan bagian negatif ay momen cap matai patri udan bangkin mia negatif o positif engak crank cap matai orang dan sapkan iman padawan bagian angkan mesakin padawan negatif kedek sa padawan uang kumain semen padawan wag pacangkan memiye iwe wiya sab matail ka kailain and nan sab matail mumoto o wasaksit kaite kwasan imtoke o ichi pan su koros miye bak matail bang din wag pacang ap song wag pacang bugat and wiya sab matail men ka kailain ap kaite men kotore 5%. Mr. Speaker, bill batang welgan metianga ro kaidek punot ki amen kasambal ki euban mian samadail national government abnail balian ko kusanat public child ibaron mi samadail tuksyon ta tong kain magdail kamanal kayo chairman money 100,000 you magdail kamanadan an legislature will extend manan money would o naladan sa wood ibil baron yang kasambal dito sa dog yung magtrail il kamanala o state paiwan ka kayo pa na o kasalang sa matrail office the national government o mandlap and gag kolagol sa matrail wewa pa na o ni distribution formula na kusana daw yawan ang wain yap so ang bukat koros yang kasambal kim sa speaker pilmialen sawas kayo mo tayo barawan tanga raksakadiban tatong kung kayo saglan tatong pan sa matail corporate tax the captive insurance uya pepe ang suot mo tayo lew kiyang wine group irabugat koros
ibaron kasambol gi iman paron bagi kamdin finance o jayan ko enter tugati sang uye pada tongkan makunangan ka kuyaw sang dan kamadan tipson to dapat mo tayo balita segala iman patayang kupurkan mayang patugi tayang kasambol gi kun lalion meral me sabmaral koros iman tay koros en kat kiyan sabmaral mongyong ong ni kabol bukat na miye yaraman kitail kin kol rail tron the tongan metigik menpa agdail kin kaineng sabmaral mel kitail senator kan sabmaral concern kan ong peliatail TM ayaraman tail kol rail metigik kan no kamatangin Israel telebon temasen me chutokonem iman baron ni hasodo bil baron pagmang Israel ton tongan magen kapur logayang senator kan magen main ele inane ti Israel ton tok chutungan o pagmang Israel bogi Israel kin kapur logayang segala Mr. Speaker I iman baron patang kapur kan no mie Israel kabal me pit sab matai lalakan koros nan mo pon pe bo koto protong peiwat kapora besangar o sa toto nan mo pon pe men baron tagma kam din public work para ko san diang yang segilo ka Israel kan ban parboro ran kak chegata lalakan koros maur utro sab matai chon suskan melen chon waywat Mamen pan katiala o purla wasagis karya nga maur sorala tel goros pan batangki men baron bagi tel gorosan kak sawas panong iragan magdai chuta politanan sessionwat agdal der lawla tel kak sailo ko sabaldo o polita luwan to tong kan miye ibaron kamelam poipan and government due euya kilelen poitai Ime day John Sakradan Irotoro or Kataman Gingital Chorus Maran, what sometimes Yagubur Eralar or Makonang speaker and chapter tongue church and when we are submodile Kamatuan Komoror Makak or church antar and Bilmie. Came Chakla Tolul, men but one took in Wow Karkarak, Makago Konang Kamdian Jayan ko ang executive wila namni Riyaman me kamdi kaim sakala morin sosan round clock riyaw kalangan Mr. Speaker kalangan Senator Perez bagi sakaratan kapung besan salasang kami kawait o biniyan si water pakair ong executive meeting ang Jayan ko clock riyaw ansan salamawang ng pagkaros Mia de Retoros, Senator Edmond. Kalangan, Speaker. Muni kan pacoy Jakarta wow and pacang wow kan magum kacitar pueki anso. Sabal dan moli Jakarta wow kan kamu Speaker. Vice o anapur members kan koros. Tinggal di Retoro me pit yes to sapat melilta. Min yak tab tor mo sanyo. To sapat meliltanan pungan LPK so ka station manitan mai to sa nuwikan to sapat lilta wasaw o buya lulul ki wanan so yu song call palen ko kunsinay fire truck so ta melalla rasulalla wasaw tama ka kulla lilulwat Waran anin world la sarail os o itungalos kit mesawas panu ka kulas to sawat tami patuan kita pawat buaki anane community ata yo appropriate kamtur and check tamu yaw buaki patumelel ma sesto ka kulla pawat laplang kapar nakakuyata laplang to buaki meeting mang ka station meeting mai o pilmin manal pikat Git nanti yang sawas panagit ko kula lululuwat. Ay mi karapan ni patungan tayo rawat pag komunyan kak
dia tahu appropriate committee puan kak cek ya paikak ma ya paikak te suota peksina bes ma ya tuan ma pan laut lah kesempatan apa buat puan kak en puelta kong yang kak ko committee bang ke you porque so kakon so del tomet bisa paikak portal element kalangan kami lama kamu mo o biya karyaman pang kamu gitu karyaman Chancellor mo kamu gitu biya karyaman pang koros mo utung kamu gitu masa ni uang masa ni so kamu gitu paitar biya masa ni be masote ay kami lama appropriate committee chayan ko o kangong dan uyang committee chayan ko on rob o kaprotong momot ansyo matang bebitata ira mesan senator kakla sa speaker kamu senator itu kalangan speaker मैं खुद में बिल्कुल तो मोटन में katawan में ansyo bisa menar ya parusia ke natrasiya sautan porque kubur mesang pud la bennet sila sautan nani la balabnet hey kailangan miyadre betul kamu senator mobil speaker kak patongan oliro I kosombaliki kame senator Edmond Casaleta porque wasame stosa ulultayo ka station o LP gas utan melela uya wasakaperyo nansangan ride me uya mepit fire truck te chondo token emergency services kamelela me kital me bil kolokol nomination in Kaunin Department of Justice aya public safety lelmet taisai kuya kamokipyo mepit ओके ऐसा वोट सोचा राइल काउन और चाहिए वाली बनाना है मत वो माँ पुए कि नैना सोचो काउन इन वसा को संभालियो तुए चमो आउतान ततक पैन सोचो का चंगवई नि कानो को नॉंगन नि जाऊ और चाहिए बनाना है इंसान होगी और अपलिया था इंसान उकारवारो काउन इन डिपार्टमेंट ऑफ पब्लिक सेफ्टी कलांगन मुझे रामलेती karyaman Chancellor me speaker Chancellor me ranwot ye la chin sabal matai uya kubur toro speaker kamu vice speaker kalangan speaker mo porque komsai kubura motion iman baronia ta kamu kitalang ka kair uya kubur toro rot o maitang kamtikan en tatak laulelan so magkita ko nang sapal pananiyo uya kubur toro kalangan vice speaker money ban kamukit tapone sa kamukit member sa vice speaker may kupura boinga kulian ti merel option speaker merel vice speaker floor o tail koros uya tail tungal sa karatan kaping merel ong option kapina karyawan kapina o irail executive tondo tawagan executive po kita tawangan meragan patriangkan ketain dan uya kupur toro rot ibilmen kulian tay tiyo kapingang song kopung labalap Joseph o song kopung kan o tondo tawangan dan malan kopung po kita tawangan meragan patriangkan ketain dan uya kupur toro rot magtail ban kaim sakran rot ibilmen kulian tay tiyo kapingang melel sabul matail tondo tawangan man patki yang trailer tawangan magtail kaim sak o apalialan dan uya kupur toro rot Jungal kapeng ong senator kan koros. Pwede kita taongkan magtaileo kupene o apalialar may titiran wot. O ipilmen kalupulupwe sekretary mesan salasang senator Perez kitailen kat pesang o sapal peno kamsak taongkan magtaisay kanakalaan. Pwede kita ilpan kamsak kuya kupur ranwot o essential me kitailpan sapal peno murin kasapul. Ay men ulian traiti o uya sabal matail. Kapung o congratulation on Syrian school kan koros mepan kasapulsang nan parent school wat melel rale bang kasapulsang nan elementary school o high school dahil congratulation ang right
O uya tayo kapingang no papa. O sombatangan koros mapu yang pali serbukat. Ulian keng tayo dia uya tayo kaping. Muletek o ngirail ko. Muna tayo paan kaimsak, ay men pagkita, wan paron pares, and kak ulian tayo dia uya law-lawan racungti. Kung sabi matay uya ko. Mental tayo dan kat. Dahil kupureo, Iban Badawan Sansal. O maing samat kot so di labalap. Kot me chairman magin kadin kat wasa koros ang sutrebis. Kadin mangi me koros. Pin wiyawi o me wiyawi o ban wiyawi. O daman short son samba o nalang rasong. Pagir sa kalap bagin masin sa songan koros kinuyaw yung puitan tuwan kuburaman. Sa barawan tortin yalulawang maing samat ko labalap ang wasan tatop sa meeting wad. Sa barawan siyang tiyat sa kapeng ang kuburaman. Pag kuburaman kalangan na pinyayang titran po padabot sa dat panodaran wad. Barawan wiyayarat sa tatop o kain sa kalang. Maing samat ko labalap at soal sakaratan kapin syutuga kan kasabal pan kuburamoy wan sabol mar kalang noong kit nan mawrwat pwede kaim saglan ran met separuan wiya at soal kapin pan kuburamoy o separuan taki yat pan 10% sang wasaksit piniran gadin kat mot gadin peresang git kapalakan nanin mot o gadin ket yang git kela len paluwarat so bin palingan senkak yang kamu nandu wala na tol mor modamatut kala nir mang samat ko labalab so song to to meragaten so seven feet o gaten apa bali bin feet kubrama o yemen feet o gaten sisila men feet wasa wok pesangan saban patolan imat maing samat ko labalab asakan mapunayangan sansal after sansal sang ni tol di sakoyak ibadon tabi iran gaten kaitar sakaratawat o gaten din benak imaranat kaunat sondar sondor sondom labalab kong Jesus Christ ng patkos amen. Amen. Koros mo tung Thailand komaltisan sa bulmatay uya ko portor or karyawat masani yay. Dahil komaltisan ngayon.